Ar onora yiánor mazé fokór goró. E hotár uore onora fokór goró. ARSAr dóilla uggúa gurúp onorár Ruáingga koumor héfazot goródde, namor héfazot goródde, dórmor héfazot goródde, koumor héfazot goródde, híndala uggúa murár mazé, murár mazé híndala uggúa gurúp asé dé, yiánor Allar cúkuriya ada goró. Hár hálotor mazé onorátti wajib dé ki onorá ARSAr saport gorón. Eén no dé ki ARSAre keéngorí mithai felaibá, yián no. ARSAre mithai felailé tuáñra mithi giyói fán. ARSA furai giyói dé óile tuáñra Ruáingga furai giyói fán. Yián mone raikkó, ótolla bóliyoré aññí Allar waste tamam siyasot goróinna báiyaindóre, Yurop, Amerika, oinno oinno zaga zetó mikká táko, bekkúnoré dawot dir, onorá golot báfor, onorá politik diba báfor, 35 bosór politik gorí felaiyó. Aijja honódin honíkkaye salamoti kaunsilor mazé ekkán peparot dó tuli no fare, ekkán hagosot dó tuli no fare, Ruáinggar nam loiyóre, Ruáinggar nam loiyóre hagos tuli faccór mazé har kurbani diya foijjé. Ruáingga koumor fuainde ziín niki kurbani diyé, larái goijjé ARSAr fúañti mariyóre, ARSAye maranor fore salamoti kaunsilor mazé zaiyóre, UN or mazé zaiyóre, Ruáingga hoiyóre karardad uiththé dé. Yar age tók onorá tuli no faro. Ótolla bóliyoré aññí onoráre hoóir, onorá akol kúliyoré zanilo, buzílo, onorá politik ó goijjó, onorá siyasot ó goijjó, onorá tebel tok ó goijjó, onorá parliament ó giyó, yá baade yó aijja tók honó faida no fo. Ótolla bóliyoré ekkán hál asé dé, Arkanor zominor ekkán hál, yián ki larái goríyoré Arkanor mazé Borma zalem goborment loi larái goríyoré Ruáingga koumor hókoré loon, yián hí ekkán hál asé dé, ar honó hál nái, yián onorá cúndor goríyoré hán kúliyoré zanilo, buzílo. Yá baade aró yián fúnilo onorá, Arkanor zominor mazé yar age gurúp ókkol ziín niki accíl, ítarattú hon hálot accíl, Arkanor zominor situecon, pozicon hondila accíl. Arkanor zominor mazé hé októr mazé, aijjattú aró 30 bosór, 25 bosór, 35 bosór age, 20 bosór age, tinnán sairgán, diyán tinnán memre accíl, añctho doccán gáñthi accíl. Inor mukabelar mazé añára Ruáingga koumottú alhamdulillah cót cót házar házar asliha accíl, bor dhoilla saman ókkol accíl larái goríbolla. Fuain ó bahádur bahádur, beca beci bála bála kamandar ókkol accíl. E woktóre zaya gorí felaiyó onorá, e woktóre zaya gorí felaiyó onorá, tonzim ókkol ine, tonzim ókkol ine zaya gorí felaiyé. Onorá ítarattí fusán no lo, ítarattí notija no mago. Aijja zehetu mani duniyar sokto wokto aiccé, Arkanor zominor sobse bura hálot aiccé, Arkanor zominor mazé, Mondu Busidongor mazé, ehón diyán tinnán nemrer zagar mazé 10-12wán nemre óiye, añctho doccán gáñthir zagar mazé 50cán 60cán gáñthi óiye. E sokto woktor mazé Arkanor zominor mazé e ARSAr Al Yakinor fuainde, onorár Ruáinggar, ar Ruáinggar fuain ziín niki Arkanor zominottú uiththé, híine kurbani dedde, yiánor cúkuriya ada goró. Yiánor cúkuriya ada goró onorá. Náki yiánor bodolar mazé onorá hítarallá bura bála hoó? Iín hoçiyar insáf duniyar mazé, iín na duniyat, na duniyar insáf, na Islamor insáf, na honó ekkán dórmor insáf. Índila to noó. Onorátti wajib dé ki, índila sokto hálotor mazé onorá banaiya hábaiya uggúa tonzim faiyó dé, gurúp faiyó dé, Allar cúkuriya ada goró. Onoráre wajib dé, Allar cúkuriya ada gorí baade onorá tonzim gurúp íbar saport goró, íbare fucá no diyoré, sirif gal loi faillé gal loiyoré onorá saport goró. Onorá ítarare demak diyoré saport goró. Onorá ítarare politik goríyoré, politik diyoré saport goró. Onorá ítarare zodi moidanor mazé saport gorí faro dé óile moidanor mazé saport goró. Toi onorá iín bekkún eriyoré gal loiyoré tók de tuáñra saport goríbo, goríba, galagali loiyoré onorá saport gorór. Íba noó, íba noó, onorá zulum gorór, Allaré onorá basi no faribá. Ótolla bóliyoré aññí tamam añár báiyain ziín no buzór, Ziín dhaktor sáb asó, mastor sáb asó, moloi sáb asó, rajan Allar waste onora buzíbar kucíc goró, onora buzíbar kucíc goró. Zendilla sokto halotor mazé, zendilla, wallahil azim, aññí ar Allar kosóm háiyore hoóidde, aññí Arkanor zominottú Allar kosóm háiyore holóf gorí hoóidde, zodi fura duniyar mazé zedún mukawama ór, zeto dhoilla mukabela ókkol ehón ór, héçe zodi yián hoó zadde óile, Arkanor zominor dhoilla sokto mukabela, sokto bura halot ar honikka nái hoilé yián misá noóibo. Hána hoçé tuáñrar fuaindór, racon hoçé tuáñrar fuaindór, tuáñrar fuaindór gúm hoçé, tuáñrar fuaindór oinno oinno zoruriyat hoçé, tuáñrar fuaindór oinno oinno ciz ókkol hoçé. Añárattú honó kiccú nái Allah baade. Keéngoríyoré eçé táiyoré zoñlor mazé keéngoríyoré wokto guzarer de ín Allah baade honikka hoói nofaré. Ekkán añárattú dec asé, dháke Bangladec. Bangladece añárálla tamam ciz bon gorí aijjé. Honókkan añárálla soport nái ítarar torfóttu. E halotor mazé añára eçé keéngorí solidde, añára Allah baade honikka hoói nofaré. Toi onora tókde añáráre zobani, ekkán áñciyoré, matiyoré, ekkán zobanottú ekkán onora añárar dillán kúci óde, endilla hotá hoiba tók, raite dine bekkún onora zodi fisé fori giyé de óile, ahér ki óibo de notija? Thík asé, notija sai, notija ki óibo de? ARSA furai felaitó sóddiri, ARSA furaiyóre ki óibo de? Al Yakin furaiyóre ki óibo de? ARSA furon mani Rohingya koum furai zongói. ARSA furon mani Rohingya koum miti zongói. Yián mone raikkó onora, hánomma funilo, hánomma golailo, demagomma bogorailo. Yián monile pakka goríyoré onora yián zehénomma bogorailo. ARSA zodi furai giyé de óile onoralla buliyóre boro boro mistik ókkol asé. Kiyólla? Onora areggúa endilla tuli nofaródde, areggúa tuli faittá buliyóre aññí galottí, añár zubanottí aññí hotá yián nohoitám. Toi acá gorír onora zendilla ói fare, onora mukammal torore politik halotot tók, yáto moidani halotot tók, onora dairekt gorí faro, ya lukaiya gorí faro, ya húfaiya gorí faro, onora musaada goríba, taawun goríba buli acá gorír. Yárbaade aññí añár báiyain ziín niki añárálla mukálifot gorór, nobuzíyoré añáráre galagali gorór, aññí onoráre honódin gail nodiyúm, añára muúmin hoóde íbaye gail node, onorálla hédayotolla dua gorír, ar onoráre dawot dir, onorá buzíbar kucíc goró, onorá hákikotor buzíbar kucíc goró. Ar onorá ziín niki ARSAr zimmadar ókkol loiyóre, ARSAr boro boro zimmadar yáto gura gura zimmadar ókkol loi ya mimbar ókkol loiyóre hoijja diyóre, honókkan wajár zoriya zati hoijja loiyóre, onorá hoijja íbaré boro banaiyóre, ARSAr mukabelar mazé aníyoré, ARSAre muúnti rakíyoré ar motto ARSA loiyóre mukálifot goré de híba nogoillé gom óibo, híba eri di félo. Onoráttu hoijja asé de óile hoijjaré alok rakó, lekin honó zimmadar loiyóre onorá hoijja diyóre ARSAre bazai noraikko. Ar ARSAr honó zimmadarottú yián hók nái de onoráre zulúm goríballa, onoráre loiyóre nahók goríballa. Toi endilla aññí ARSAr ziín niki zimmadar ókkol asó, yáto mimbar ókkol asó, itaráre yá hotá hoiyúm. Onoráre gail dedde óile onorá gail fúniba, lekin onorá honódin gail nodiba. Gail hoóde íba muúmine node. Galagali doon hoóde íba muúminor alamot no. Hátta zodi muú maramari diyóre zodi galagalir mazé aizagói de, híba munafikor alamot. Sair nombor mazé munafikor alamotor mazé yián asé, hoijja diyóre, muú maramari diyóre galagali cúru gorón. Ótolla bóliyoré galagali diyóre munafikor sófor mazé nozaiba. Tamam aññí ARSAr mimbar ókkolóre mana gorír, onorá gailor mazé nozaiba, báiyain ínoré buz dibar kucíc goríba. Ar ze báiyain niki nobuzór, aññí onoráre kúla dawot dir, aññí kúli kúliyoré onoráre dawot dir. Allar waste onorá buzíbar kucíc goró, Allar waste onorá buzíbar kucíc goró. Din ubar monot goró, zedin niki 2012 mazé añára guzori guzori háni háni ki hoilam, wallahi, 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 honó uggúa zodi adanattí adana duniyar uggúa kafer uddú zodi zaiyóre zodi Arkanor mazé añára Ruáingga koumor musaada goillé, help goijjé de óile añára tar fúañti tíaiyum. En hoilam de guzori guzori háñdiyoré 2012 mazé din íba monot goró, aijja onorár fuain Arkanor zominottú uçíyoré larái gorédde, aijja onorá ítarar mukálifot tíaiyóre, aijja Borma zalem gobormentor hókkor mazé onorá tíaiyóre zodi hotá hoódde óile faida har óibo? Íba onoráro faida no, íba Ruáingga koumoró faida no, íba Arkanor zominolla faida no. Yíanolla bóli aññí onoráre dawot didde, Allar waste onorá ciz íbattí nili zogói, kúliyoré onorá hákikotoré buzíbar kucíc goró. Ar onorá taawunor sáte ar mosola yíanoré hál goríballa kucíc goró. Añárar fúañti miliyóre ham goríballa kucíc goró. Nobuzódde óile onorá añárar boro boro zimmadar loiyóre aiyóre onorá milogái, onorá manúic di félo, Oinno oinno decór mazé no faredde óile morkozor mazé Bangladecór mazé félo, Bangladecót zodi onora aiyóre zodi Arkan golito sodde óile Arkan goli baade onora añárar loi ere miliyóre onora mosala in hál goró goi. Lekin onora to indila hálotor mazé no zaiyó de, onora zalem militarir hók mati aiyóre, Rohingyar hók kaz yián, ziyán niki ham uiththé, yiánoré nuksan no foóñsaiyo. Ar yar baade añí kemor mazé zin ki zin ar Rohingya koum 10 lak ti 12 lak asó, inoré añí yián hoiyúm de, Allar waste onora kemoré amon rakiba, kemor mazé hoijja no diba, kemor mazé kotol garet gorí no goríba. Yiánor mazé añí onoráre barbar yián hoitó saiyum, kemor mazé har halotor mazé amon rakiba. Bangladeci gormente ziyán añáráre niki taawun goijjé, añáráre niki saájjo goijjé, zetorilla niki añáráre sar, yiánor bála notija nilibálla bála juab dibar kucíc goríba. Yiánor mazé zodi añára hoijja di dóile, yiánor mazé añára oinno oinno torika ektiyar goijjí dóile, añára Bangladecor gormentor muúntu mujrim boni zaiyum boi. Ótolla buli óre añí onoráre beca beci dawot dir, onora yiánoré beci muúntu rakiba, ki hoó de, kemor mazé golot ham ókkol no goríba, tabletor ham no goríba, kotol garet giri no goríba. Yar baade arekkán hotá añí, kessú kessú Rohingyar zimmadar ókkol politik gorédde, icára gorí gorí óre onora zin niki hotá ókkol hoó, hoó de, ARSA ye hoó de kotol gorédde edún edún, ARSA ye hoó de kemor halotor hóraf goijjé de, ARSA ye hoó de zedún giya ór hín bekkún ARSA ye gorédde. No, ó politik gorédde siyasotdan bái, buzí loiyó. Wallahi zodi ARSA zodi ar kemor mazé no óito buli óre aijja onora zani loiyó, dinor mazé beca beci kotol garet giri óito. Ar ARSAr mehénnotor zoriya, onora hoiba de ARSA ki gorment boinné de niki? ARSA gorment boinné de no. ARSA ye eçe talimi ham gorér, tobligi ham gorér, islahi ham gorér, dawoti ham gorér, zinor zoriya niki beca beci faida ókkol kemor mazé óiye. Toi yiánor zoriya ar kemor halot bála rikká bodoli aiccé. Ótolla buli onora golot baf ókkol no loiyó. Yar baade añí akeror mazé koumor uggúa duwa lidaror zikir goríyum, zetarár zoriya koumottú beci nuksan óiye. Toi sobse foila añí añárar koumor lidar kuwala de eçe, ziba niki Daktor Wakaruddin buli hoó, ibare hoiyum, aijja tuñí zodi sói lidar óita buli óre, aijja tuñí Rohingya thaim odó Rohingya armi hámaha banaita, tuáñr politik honódin aijja tok 30 bosór honódin honó faida no óde yián tuñí hoi faro. Tuñí yián goríba tok ARSAr hemayot no goille, ARSAr honó dhoilla gorí óre tuñí lukai óre kúfiya tor óre tuñí modot gorí no faille, taawun gorí no faille, komse kom tuñí itarar hókke matiba tok tuñí OIC mazé zaiyóre, OIC zin niki Islamic countries ókkol asé, Musolman muluk ókkol asé, inoré zaiyóre tuñí indala gorí óre program banai dóidde, indala gorí óre dahái dóidde, ke ARSA hoó de iba terrorist group, ARSA terrorist group no. ARSA hoó de iba nizor hókolla tíaiyé de, self defense gorédde, ARSA ye zani loiyó yián, tuáñra ganda politik gorédde híba no, koumoré bisiyóre ziba politik gorér híba no, cúhurotolla namolla ziba niki fucálla politik gorér híba no, jan loiyóre kéladde, jan loiyóre kéladde, ótolla buli óre ARSAr fuain añára aijja, alhamdulillah, Arkanor zominor malek kuwala óre Arkanor zominottú hotá hoidde. Tuáñra Arkanor zominottú tuáñrattú dá foijjé, tuáñrattú Arkanor zomin eri diya foijjé, tuáñra baáre tái tái óre, tuáñra namor jútha lidar kuwalodde. ARSA, alhamdulillah, asli koumor tonzim, group, ótolla buli óre Arkanor zominor mazé Borma zalem militaryre gul hábaiyóre, faní bát hábaiyóre, eçé zindigi gorédde, alhamdulillah. Allar beca beci cúkuriya. Ótolla buli hoidde, tuñí Allar waste Daktor Wakaruddin, tuñí nizor hókore ada goríballa kucíc goró, jútha hotá hoiballa de ar dúka diballa, iínottú tuñí barat ói zogói. Yá baade aijja tarikor mazé, historyr mazé sobse boro ziba manúic, ze manúicottú niki nuksan óiye, Rohingya koume zibattú nuksan tuille, manúic ibar zikir gorír. Manúic iba óilde, manúic ibar nam óilde Mastor Nurul Salam. Onora zani loiyó, Mastor Nurul Salam, añí onorloi direct mukátib gorídde. Mastor Nurul Salam, one yián hoi faro, Onor sobse foila hotá, onor aññí yián hoiyúm, tuáñr boc ehón hóittor tajawuz gorí giyói, hóittor fara giyói one, onor ek kodom koboror mazé, ek kodom baáre. One koumoré hodún nuksan goijjó. Hámica one rais bonibálla, president bonibálla hoto dhoilla nuksan ókkol goijjó, yián tuñí zano. Tonzim ókkol banai ki ki goijjó, aññí e dunot nozaiyum, aññí tofsilot ma nozaiyum. Aññí tuáñre sirif yián hoiyúm, tuáñra ekkán hotá hoitó hone, Rengunor Ruhul Amin báiye tuáñrar fuañijja ibáye ekkán hotá hoitó, maistor sáb, tuñí tuáñr gunár kaffara ada goró, tuñí tuáñr gunár kaffara ada goró, Ruáingga koumolla honó ekkán bála ham gorí goró zogói, tuáñre en hoitó, monot goró, yián hoitó, lekin aijja tók tuáñr amol theçá, aijja tók tuáñr behañ, aijja tók tuáñr gujja behañ, toi étolla bóli oré tuáñre aññí nosíhat gorír, Allar waste, Allar toubár doroza kúla. Allar toubár doroza kúla, tuñí Allaré touba gorí félo. Ruáingga koumor mujrim zodi boinno dó, ya zindala asó, zindala táikko dó óile, wallahil azim, tuñí mori baade, tuáñr history baade, tuáñr nosolor history dó, hala holom loiyóre, black holom loiyóre, pen loiyóre, tuáñr history leká zaibo. Ótolla bóli oré, tuñí zibá niki giyani alaiyó, ARSA-re terrorist group or mazé cámil goríballa, ARSA-ye 300 manúic maijjé en hoiyóre, NGO ókkol loiyóre boiyór, ARSA-ye 300 manúic boijjé hoiyóre, boóut group ókkol loiyóre boiyór, ARSA-ye 300 manúic maijjé hoiyóre, media ókkolóre zanor, iínottí bazai zogói tuñí, iínottí Allaye tuáñre hedayot douk. Moribár agottí yián cúkuriya goró dé, tuáñra ziyánolla niki uiththíla, híndala uggúa tonzim tuáñrar fuaindór eçé peda óiye, Allaye banaibár toufik diyé, yiánor cúkuriya ada goríyoré, ARSA-r onorá aiyóre support goró gái, añáráre onorá dahái do gái, añáráre onorá monitoring goró gái. Allar waste onoráre Allaye hedayot douk, aññí onoré Allar ikká touba goríballa dawot dir, one gom ói zaibar kucíc goró, ahéri woktór mazé añáttu nam loiyóre onor mukáteb ówa foijjé. Yá baade areggúa maincór nam loiyúm, ódode Mastor Nurul Salam sábor banaiya gula, zibáye niki musolmanor nam di solté dé íbattí hekarot lage. Híba musolmanor nam diyóre nosole. Mistar Tangki ne Tungki bóle, Tangki ne Tangki ne Tungki, Tungki ne ki nam hoó buli hoó, Mastor Tungki hoór. Íbaré aññí yián hoiyúm dé, íbaye musolmanor nam diyóre solité dé íbattí hoctho ói zargói. Ruáingga koumor lidar ókkolar eddúr gairot nái dé, Ruáingga koumor lidar ókkolatti aññí uggúa Ruáingga musolman, pakka musolman óine noó. Tuñí, tuáñtti aijja Mogor thémor dhóre gon lager, Mogor armire gon lager, Mogor armir hémayotor mazé boyan lamor, córom aiyé nsá tuáñtti. Tuáñr dóilla begairot insanottí córom aiyé nsá, tuñí aijja zibá niki Mogor thémor dhóre, Mogor armire tuñí taarif gorór, Mogor armilla hotá hoór. Aijja tuáñr Ruáingga zibá niki thémor dhó armi asé, híba tuáñtti gom nolager, tuáñtti córom aiyé nsá, tuáñr dóilla lidarottí. Acá gorír Allah taala onoráre hedayot douk, aññí hedayotolla dua gorír. Yá baade aññí fura Ruáingga koumoré yián zanai dir. Añár fura Ruáingga koum buzí loiyó, zani loiyó, fúni loiyó. Itará zeçé za, hás gorí Mastor Nurul Salam edde ar Tungki hoódde íba, duniya ze zagat za, itarár social boycott goró, mukammal boycott goró. Honó halotor mazé itará loiyóre onorá noboibá, honó halotor mazé itará loi miçá hotá nohoibá, honó halotor mazé itará loiyóre onorá kúliyóre hotá nohoibá. Zetodin niki itará touba gorí nuaiyé, itará loi, itaráre honó nuksan nogoríba, áte nuksan nogoríba, gale indala hotá hoibá dé, tarár lou, tarár rogottí lou zore fán itaráre indala hotá hoibá. Ar híndala kemor mazé honó halotor mazé itará aiccé dé óile itaráre onorá, itaráre sokto ehtejaj nogoríyore, itaráre boycott nogoríyore zaito nodibá. Ótolla bóli aññí acá gorír onorá touba gorí félo, onorá touba gorí félo, toubar dorza Allar kúla asé. Toi onorá Ruáingga koumolla hákikotor mazé zindala goríyore ham gorá forer, híndala moribár agottí yián goríballa kucíc goró. Yá baade aññí tamam Ruáingga koumoré hás goríyore añárar mukálif gorédde hé báiyaindóre hoóir, ó báiyain, yián mone raikko, ARSA íba Allalla, Allar Rosulor dinolla bóliyoré boinné dé. Añáráre gail don, híin añára nobáfi, añáráre laán taan gorón, añára íba nobáfi, nobáfi. Kiyólla bóliyoré, Uggwá muminor ziba niki hákiki jomaat buli hoiye, Allah subhanahu wa taala ye siyan sówan sifot hoiye de, ahéri sifot ziyan asé, "ولا يخافون لومة لائم" hoiye. Toi añára yián buzí de, añára yián báfi de. Allar nobiye, "لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم" en hoiye. Toi ótolla buli óre, añára zodi hók mazé así de óile, añára hók mazé así de óile, añárar iman yián de, fura duniyar insán edde, jinnat edde insán miliyóre, añárare honó nuksan foóñsai no faribó. Hañ, añí ehón ki hoóir, bekkúne át tuliyóre dua goró, yián dua goró de, ya Allah, zodi ARSAr kiyadiyin, ARSAr kaid ókkol, ARSAr jeneral ókkol, ARSAr kamander ókkol, iín zodi namolla, cúhorotolla, fucálla zodi itará ham gorédde óile, ya Allah, onora bekkún yiánor mazé gowá táikko, ya Allah, añár Ruáingga koumor dua loiyóre, añár zibá niki tonzim asé, tonzim ibáre Allah subhanahu wa taala akrab woktor mazé Allaye borbad gorí felok. Añára zedún niki kiyadiyin asé, kaid ókkol así, amir ókkol así, kamander ókkol así, Allaye añárare hálak gorí felok. Ar añárar zagar mazé uggwá hók jomaat aiyóre korib woktor mazé tíya gorok, taáke muúmikká 35 bosór zendilla niki zaya óiye, héndilla zaya no ók. Bekkúne Allahumma amin en hoó. Allahumma amin. Toi yá baade añí hotá hoiyí de, iínor mazé boóut báiyaindór dil báinge de óibo, toklif óiye de óibo. Añí tamam Ruáingga báiyaindótti añí maf sair. Toi acá gorí de añáre maf gorí diba. Kiccú hotá mojburan kúliyóre hoó foijjé. Toi ótolla buliyóre añí bekkúnottí maf sair. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.